Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 2, a neu 22 pan 35 ciang. Moses thukham tawh kizui-in amaute a kisiansuah ding hun a cin ciangin, amaute in Topa tungah naungek a ap dingin Jerusalem khuapi ah hong paipih uh a, Topa thukham sungah tacil peuhmah Topa tungah a siangtho ahi dingin a ki-ap ding hi, ci-a a kigelh mah bangin a ap uh hi. Tua ciangin amaute in Topa tungah vakhu kop khat ahih kei leh inn vakhu no nih ci-a Topa thukham sunga kigelhna tawh kizui-in biakpiakna a pia uh hi. Tu-in Jerusalem khuapi ah Simon kici mi khat a om hi. Tuapa thumanin biakna lamah hahkat a, Israel mite a kihehnep nading lamenin a ngak hi. Ama tungah Kha Siangtho a om hi. Topa ciamsa Messiah hong muh matengin amah si lo ding hi, ci-in Kha Siangtho in a hilhsa ahi hi. Kha Siangtho makaihna tawh biakinnpi ah amah hong pai hi. Thukham ngeina bangin a bawl dingin a nu le a pate in naupang Jesu hong paipih uh a, Simon in Jesu a angah pomin tawi a, Pasian a phat in ah, Topa aw, na kamciamsa bangin na silapa tu-in lungnuam takin a pai nadingin thu hong pia in. Bang hang hiam cih leh ka mitte in na hotkhiatna a mu zo uh hi. Minam khempeuhte mai-ah tua hotkhiatna na bawlkhol zo hi. Gentile mite adinga na lah khuavak le na mi Israel mite minthan nading ahi hi, a ci hi. Tua ciangin naupang nu le pate in amah tawh kisai-a thugente lamdang a sa uh hi. Tua khit ciangin Simon in amaute thupha pia a, a nu Maria kiangah, Hih naungek in Israel mi tampite a kisiat nading, a thawhkik nading le a kilangneihna a kilat nading lim a kiciangtansa ahi hi. Tua ahih manin mi tampite lungsim tawng a kilat nadingin nangma lungtang zong teipakin hong sunlet ding hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, nang tungah phatna om ta hen.